El silencio en el Mar Rojo tenía un peso diferente, una promesa fría que se agarraba a tu espina, justo antes de que el primer rayo de sol asomara, pálido y moribundo, sobre ese horizonte teñido de rojo opaco y cansado. Despertaste con el olor salado que se colaba por la pequeña rendija de la ventana, mezclado con la humedad pegajosa que se había asentado en tu piel durante la noche, dejándote un persistente recuerdo a mar y a fatiga. La madera del barco crujía bajo tus pies descalzos, áspera y fría. Parecía recordar contigo cada instante de la rutina que aguardaba, como un viejo guardián de secretos lentos y agotadores. Tus manos tocaron un trapo áspero que frotaba las cuerdas saltadas. El roce constante de la sal y la arena se extendía por tus dedos cansados mientras repetías cada movimiento con una lentitud casi automática, como si el tiempo se estirara a cada gesto sin permitirte acelerar. Por momentos aspirabas el aroma rancio del aceite de pescado, mezclado con un leve recuerdo a menta, esa que habías usado para calmar tu garganta reseca y desesperada por un alivio que parecía lejano. El murmullo monótono de las olas que golpeaban el casco te acompañaba, familiar pero implacable, emitiendo ese sonido sin principio ni fin, como un latido mudo del propio océano. Desde donde estabas, la inmensidad silenciosa del mar se extendía sin límites, una vastedad gris azulada y serena que parecía tanto un refugio como una prisión. A veces sentías la aspereza persistente de la arena incrustada en tu piel, el roce constante de diminutos cristales salinos que recordaban que no podías escapar de este mundo húmedo y eterno. Si hoy te desesperaba quedarte sin señal de wifi, imaginabas la desesperación mucho más lenta y profunda de no poder escapar del sol que quemaba sin tregua, sin un solo rincón a la sombra, como aquel día tras día que parecía no ofrecer un respiro para nada más que la vigilancia constante. Tu rutina comenzó una vez más, igual que el roce lento de las olas y el crujido que tus pasos dejaron en la madera vieja del barco. Limpiaste la cubierta con agua salada, sintiendo bajo la superficie la textura burbujeante y fría que traía un alivio efímero, antes de que tus sentidos se volvieran a la humedad pegajosa del calor, que se arraigaba en cada rincón, la menta que aún permanecía como un fresco vestigio en tu garganta te otorgó un breve destello de esperanza, una pequeña pausa en esta espera larga y resignada, pues sabías que el día no traería descanso. Tenías que estar alerta. El mar que te rodeaba no solo era un escenario, era un adversario silencioso y mortal. De repente, el silencio propio del amanecer se tornó aún más pesado. Las gaviotas que usualmente revoloteaban cerca quedaron quietas, como si un presagio invisible las hubiera detenido. Un estallido distante en el horizonte capturó tu atención, haciendo que tu respiración se detuviera por un instante. Ese ruido, sordo y tenue, era diferente, y abruptamente el escenario familiar se volvió incierto, como si el mar prometiera esta vez algo distinto, algo inescapable. Oye, antes que Morfeo te atrape por completo, asegúrate de seguir suscrito. Para algunos ha desaparecido el botón y no quiero que te pierdas las próximas historias para dormir. Aprovecha y deja un like suave como la arena bajo tus pies. Cuéntame en los comentarios, ¿desde dónde me escuchas y qué hora es ahí? Tu interacción mantiene este rincón de calma vivo. Gracias por ser parte. El estallido se disipó lentamente, mezclándose con el murmullo constante del mar
que parecía alargar sus respiraciones en cada ola. Tu pecho se movió con una calma forzada, aunque la inquietud se había instalado en las puntas de tus dedos, como si la madera del barco transmitiera un temblor invisible, una vibración sorda que agitaba la epidermis. Caminaste hacia la borda, dejando que tus pies desnudos rozaran la superficie áspera y húmeda de la cubierta, donde la humedad de la noche aún persistía, fría y pegajosa. El aliento salino se mezclaba con la brisa ligera que venía desde el este, esa que agitaba con suavidad las velas agotadas, presagiando un día cargado de un peso difícil de definir. Tus ojos buscaron el horizonte. Al principio, solo encontraste la inmensidad grisácea, el mantel opaco y deshilachado del mar antes de que el sol lograra su ascenso total. Pero después, percibiste algo extraño, una sombra oscura y alargada, apenas perceptible entre la neblina temprana, desplazándose lentamente, como si el mismo mar ocultara un secreto que se murmuraba en sus profundidades. El viento cargaba un olor único, una mezcla tenue de aceite y madera mojada, que se adhería a tu piel y se colaba en cada rincón de tu percepción. Respiraste hondo, intentando anclar esa sensación, como si la concentración pudiera retrasar el avance de aquello que esperabas sin saber definir. Tus manos, aún húmedas por el trapo de la mañana, descendieron hasta las cuerdas, que pendían con pesadez, mojadas y pesadas por la sal acumulada. Las rozaste cuidadosamente, sintiendo cómo la fibra áspera se endurecía con cada fricción. Un recordatorio constante del desgaste lento pero implacable. Repetiste el gesto con cuidado, como si cada roce pudiera contener la promesa de calma o, al menos, la ilusión de control en medio del caos invisible. La rutina se desplegaba ahora con una lentitud aún mayor. Cada movimiento era un susurro que ocupaba espacio y tiempo, acallando el ruido interior con su cadencia monótona. El sol empezó a elevarse con más firmeza, dejando caer un rayo pálido que rozó la sien de tu rostro, quemándote suavemente, con su tibieza nadando en el frío de la mañana. La luz iluminó las gotas que aún cubrían la cubierta, creando diminutos reflectores dispersos, como estrellas caídas que se empeñaban en brillar bajo el dominio silencioso del día. Sentiste el calor subir por tus brazos, medido y cauteloso, mientras el olor a menta fresca aún impregnaba tu garganta, una brisa de alivio en medio de la espera infinita. Te moviste hacia el costado del barco, donde la barandilla mostraba el desgaste de años expuestos sin tregua a los elementos. La tocaste, notando las grietas y la textura rugosa bajo las yemas de tus dedos. El frío del metal, mezclado con la madera húmeda y la sal acumulada. Bajaste la vista hacia el mar, dejando que la mirada se perdiera entre las ondas que ahora se volvían un susurro menos amenazante, pero sin que esa suavidad disipara la tensión latente que ocupaba tu pecho. Tu atención volvió a la cubierta, donde una figura al otro lado comenzaba a cobrar forma con la distancia y la luz variable. No había gesto, solo la silueta recortada contra el horizonte, inmóvil salvo por el leve balanceo imperceptible que marcaba una presencia casi fantasmal. El silencio se volvió opresivo, como si el tiempo se hubiera detenido para observarte a ti, para examinar esa escolta no invitada que mantenía la distancia. La respiración fugaz de la mañana se volvió más contenida, cada inhalación y exhalación una danza sutil
que acordaba el ritmo con el latido lejano de un temor sin nombre. El eco distante del estallido volvió a resonar, esta vez con un dejo más profundo, como el recuerdo de una detonación que todavía vibraba en el aire. Sin necesidad de girar, supiste que el viento había cambiado, que con él llegaba un presagio oscuro que se adhería a la piel y penetraba los huesos. Tu cuerpo se tensó, lento y deliberado, y el murmullo del mar ahora parecía un rumor que envolvía de forma cuidadosa tus sentidos, acercándose sin prisa a envolver todo. Sin embargo, en medio de esa nube tenue de amenaza, encontraste un respiro inesperado, un destello de luz que rozó la superficie del agua, deslumbrante y cálido, una mancha dorada que rompía la monotonía con la promesa efímera de un momento que podía ser solo tuyo. Lo dejaste brillar, permitiendo que esa claridad se aferrara un instante a tu vista, mientras el cuerpo se relajaba por un breve instante, como si aceptara ese regalo silencioso antes de que la vigilancia tuviera que reanudarse. Caminaste otra vez hacia el otro extremo de la cubierta, consciente del crujido pesado de la madera bajo cada paso, ese sonido que parecía responder a tus movimientos con un eco sollozante y familiar. La humedad tocaba la nuca y la espalda, sintiendo la mezcla dulzona y salada que aún pesaba como una capucha invisible, mientras tus dedos se aferraban inconscientemente a una cuerda para mantener el equilibrio ante el suave tambaleo de la embarcación. Y ahí, casi imperceptible, viste que la sombra se movía lentamente, ahora más cerca, siguiendo una trayectoria que parecía casi deliberada, una coreografía silenciosa que mantenía la distancia, jugando con ella. Un sudor frío rodó por la sien, el pulso se volvió un leve tamborileo, y la pregunta se instaló firme en el centro del pecho. ¿Qué esperaba esa presencia sin prisa? Y mientras el mar reclamaba el silencio otra vez, la respuesta parecía esconderse más allá de esa frontera líquida, esfumazada y estirada entre la calma y la amenaza. Sin apartar la mirada, sentiste un leve cambio en el aire, una presión callada que se posaba sobre tus hombros y parecía susurrar que la historia apenas empezaba. El mar seguía murmurando su canción lenta y cansada, como un susurro que se negaba a ceder ante el peso de la incertidumbre que flotaba en el aire. Tus dedos apretaban la cuerda áspera como si en ese contacto pudieras sujetar también la calma que parecía escaparse de cada fibra del barco. La sombra oscura ondulaba a la distancia, tan cerca y a la vez tan inalcanzable, deslizándose con la parsimonia de una presencia que no deseaba ser descubierta. Tu respiración se volvió un hilo constante, casi inaudible, mientras buscabas en el horizonte alguna señal, una señal que confirmara si esa entidad silenciosa se acercaba con intenciones visibles o si simplemente era la bruma jugando con tu mente. El viento cambió nuevamente, trayendo consigo un frío ligero que recorrió la piel expuesta de tus brazos y la nuca, enchinando cada vello como si quisiera avisarte que la vigilancia debía intensificarse. El roce del metal en la barandilla se sintió más firme bajo la presión de tus dedos, firme y al mismo tiempo quebradizo, como la tenue esperanza que te mantenía erguido en medio del confinamiento. Cerraste los ojos por un momento, y el sonido del mar se amplificó en tus oídos, la espuma chocando contra el casco, el roce constante de las olas que subían y bajaban rítmicas,
pero con la amenaza impregnada en la monotonía. Abriste los ojos lentamente y permitiste que la vista navegara entre las sombras alargadas de la mañana, que cedía espacio al sol. El barco se balanceaba, suavemente, arrullado por el abrazo húmedo y pesado del mar. Sentiste el peso invisible de la soledad destilándose en cada movimiento. Cada crujido debajo de tus pies parecía un eco distorsionado, un recordatorio de que estabas atrapado en esta danza interminable, donde el tiempo se disolvía en interminables repeticiones de gestos minuciosos. Sin prisa, te alejaste de la barandilla y caminaste hacia el centro de la cubierta. Tus pasos gruesos resonaron apagados, mezclándose con el latido arrítmico y discreto del océano. Cada centímetro de madera tenía un aroma reciclado de salitre y tiempos remotos. La humedad que se pegaba a tu piel era un manto pegajoso, sabor salado que permanecía aún después de haberte secado al sol incipiente. Levantaste la mano y la dejaste caer despacio sobre la superficie mojada, sintiendo el frío que mordía los huesos por debajo y la humedad que se escurría entre tus dedos, insistente y lenta. Respiraste hondo, conscientes de cada bocanada de aire que llenaba tus pulmones con ese olor particular, mezcla de algas, aceite rancio y madera mojada. El sol seguía ganando terreno con lentitud, pero por ahora la sensación de alivio que traía no era más que un susurro débil, pronto apagado por el calor pegajoso que se avisoraba. Tu mirada buscó de nuevo la figura en la distancia. Ahora se erguía un poco más clara, más definida, como si la bruma comenzara a ceder ante la persistencia del día. Era una silueta alargada, sin forma definitiva, que parecía deslizarse entre las corrientes sin hacer ruido. En la quietud que te envolvía, sus movimientos eran demasiado lentos para desesperar, y sin embargo, lo suficientemente medidos para mantener una sombra persistente de amenaza. Sentiste que la respiración se hacía corta, el corazón se aceleraba apenas, pero contuviste ese ritmo con la calma tensa que te mantenía anclado. Secaste el sudor frío que había descendido por tu sien con la parte inferior del brazo. La superficie de la cubierta se volvió más irregular bajo tus pies, pequeñas grietas, restos de sal cristalizada que chirriaban apenas cuando posabas el peso. La maniobra de mantener el equilibrio exigía dedicación. Tus dedos buscaron de nuevo el trapo, el mismo que habías usado para limpiar la cuerda con lentitud ritual. Pasaste el tejido sobre la madera agrietada, pausadamente, en idas y venidas constantes, una repetición que se convertía en un amuleto contra la intranquilidad. Los segundos crecían hasta hacerse minutos. Y el silencio era inquebrantable salvo por el murmullo suave del mar y el ocasional quejido del barco al mecerse. Ni un alma cortaba ese aire encallado. Eras tú, tus pensamientos huidizos y el misterio extendido en forma incorpórea sobre las aguas. La repetición del movimiento cortaba el miedo con una sutileza apenas perceptible, como una nana arrullando al tiempo mismo. A lo lejos, otra vez, un pulso sordo vibró el aire, no más fuerte que un leve golpe seco, pero lo suficiente para que el cuerpo entero respondiera en tensión. No había prisa, solo espera. La sombra no aumentaba ni disminuía su distancia, y el día se extendía pesado sobre los hombros. Sin embargo, esa vibración había roto la monotonía, sembrado una semilla de duda que se anidaba en cada rincón de la conciencia. El calor, espeso y moroso, comenzó a atravesar la cubierta,
subiendo por tus piernas y reuniéndose en la espalda como un manto pegajoso. La brisa del este había cesado, dejando el aire quieto, casi sin movimiento, como una habitación cerrada en la que cada sonido queda amplificado. Respiraste hondo, buscando esa frescura que aún persistía en el aroma de la menta en tu garganta, esa pequeña forma de confort que permitías aferrarte. Volviste a mirar el mar y la sombra distante. Ya, menos una forma y más idea, un susurro plasmado en la superficie silenciosa, que parecía diluirse y volver con cada latido que el océano transmitía. El peso de esa mirada invisible aumentó, y con él la certeza de que aún quedaban secretos por desvelar, capas por atravesar en el fondo callado y húmedo de ese día interminable. Así, el barco osciló una vez más bajo tus pies, y el murmullo del mar creció discreto, acompañando la pregunta que ahora brillaba clara en tu mente. ¿Qué era lo que realmente aguardaba en el horizonte, más allá de la sombra y la rutina, esperando pacientemente para finalmente revelar su rostro? El mar parecía profundizar su canto, un murmullo que se filtraba lento entre las maderas viejas y salpicadas del barco. Te quedaste mirando esa sombra oscura que seguía deslizando su forma borrosa en el horizonte, ahora más cercana sin prisa, como una presencia paciente que velaba allí, aguardando que tus ojos estuvieran listos para comprender lo que ocultaba. Sintiendo el roce frío del aire húmedo en la piel, dejaste que la vista se perdiera entre las ondas suaves que cruzaban la superficie con una cadencia lenta, casi hipnótica. Tus dedos volvieron a apretar la cuerda áspera mientras el tacto del tejido húmedo tropezaba con las fibras endurecidas por la sal. El mundo alrededor se había reducido a esa textura, al susurro interminable del océano y a la espera que pendía en el aire como una neblina invisible y pegajosa. El sol ganaba espacio, levantándose con tranquilidad pálida, lanzando un brillo tibio sobre la madera, que absorbía el calor sin prisa, como si todos los objetos a bordo compartieran esa respiración pausada que te contenía a ti también. Avanzaste lentamente hacia la proa, cada paso medido para no romper la cadencia del barco, sintiendo bajo los pies la superficie dura y gastada, marcada por las grietas y salitre que se incrustaba con insistencia. La humedad seguía pegando a la piel, un roce constante y casi pesante, como si cada molécula de aire llevara cargada esa memoria líquida de la noche. El olor a aceite rancio y menta se mezclaba tenuemente con el aroma invariable del mar, creando un paisaje olfativo que te arraigaba aquí y ahora. Desde ese ángulo lograste ver más claramente la figura que se recortaba contra el grisna bruma matutina. No había de detenerse en ella con rapidez. El movimiento lento, casi imperceptible, le daba un carácter espectral, como un suspiro profundo que se fundía al ritmo del oleaje. La intuición susurró a tu espalda un peso silencioso que te advirtió que aquella sombra no era simplemente un reflejo o un juego de luces. Era una presencia que desafiaba la rutina interminable en la que te habías refugiado. El aire se volvió más denso. El calor comenzó a filtrarse subrepticio entre la piel y la madera, ascendiendo en ondas lentas y pesadas. La barandilla, áspera al tacto, parecía encerrar más que solo sal. Guardaba ecos de historias viejas, secretos de viajes olvidados. Una ola suave golpeó el costado del barco,
un sonido que se alargó como un eco tenue, dejando un estallido amortiguado de espuma que besaba la estructura con paciencia infinita. Con cada respiración, notaste cómo el mundo se hacía más absorbente. El aroma penetrante a menta se volvió un hilo constante de alivio, una pequeña ancla para tus sentidos adormecidos. Sostuviste la respiración, sintiendo ese ligero temblor que recorría tus dedos, y la nuca como una corriente imperceptible que remecía la piel. Un aviso que parecía encender una chispa de inquietud apenas contenida. Pasaste la mano por la cuerda una vez más, lenta y repetidamente, envolviendo los dedos en el tejido frío y maltrecho. Era un movimiento ritual, una métrica cadenciosa que te mantenía comunicado con lo tangible, con el presente que resistía a la sombra que avanzaba a pulso entre la bruma del mar. El silencio solo se rompía por el crujir leve de la madera bajo tus manos, el susurro rítmico del agua y ese latido profundo que aumentaba en tu pecho con cada instante que la figura seguía ahí, casi jugando con la distancia. Miraste alrededor, midiendo la vastedad del cielo que se había aclarado apenas, con nubes que formaban remansos dispersos y opacos. La cambiabilidad de la luz pintaba matices grises y azulados sobre el agua, un lienzo profundo y tranquilo donde flotaba, inmutable, esa presencia oscura que parecía llevar tatuado el misterio cristalizado en las corrientes marinas. El calor empezó a hacerse más presente, en un andar lento que subía por tus brazos y se asentaba en la espalda, aplastando la ropa y marcando la piel con su presión sutil pero persistente. Era un peso más que físico, abrumaba silencioso, envolviendo todo en un abrazo pegajoso, líquido y espeso. Tus piernas respondían a ese peso, buscando equilibrio cada vez más detenidamente, como en un rito ancestral de resistencia y espera. Percibiste un cambio leve en el viento. Ya no llegaba del este, como antes, sino que ahora corría una brisa más fría y cortante desde el noroeste. Esta corriente trajo consigo un aroma distinto, menos salado, más terrenal, que te obligó a inhalar con más atención, como leyendo un mensaje cifrado en el aire. La madera bajo tus manos parecía consolidarse en un punto de anclaje que resistía el cambio, un refugio contra la inquietud cambiante que comenzaba a filtrarse en tus huesos. Tus pies se toparon con una grieta más profunda, una fisura que recordaba las heridas antiguas del barco, y en ella quedó atrapada una motita de polvo blanco, como si la sal quisiera oponerse, recordándote la fragilidad de la embarcación. Fuiste consciente del roce del trapo áspero en la palma de tu mano, deslizándose sobre la superficie al ritmo lento de tu atención. Cada pasada un escalón contra la dispersión y el miedo. La repetición otra vez, la única arma contra el rumor difuso que crecía en la quietud. Al girar ligeramente el cuello, el sol trazó una línea dorada en la línea del horizonte, un destello diminuto, casi tímido, que parecía elevarse y caer con cada ola. Permitiste que esa luz tocara tus párpados cerrados un instante, una caricia efímera que desafió la gravedad del día y sembró un pequeño instante de calor en tu pecho. No miraste hacia la sombra por un breve momento, ganando fuerza en una pausa, pero cuando volviste la vista, la figura había dado un paso más, disolviéndose entre la neblina para acercarse pausadamente, como el suspiro contenido de una amenaza que aún no se revelaba del todo. El silencio del mar fue roto por un sonido distinto, seco y breve,
similar a un latido metálico que vibró en el aire y te clavó de pronto en el presente. El peso invisible que te comprimía se tornó más denso, la piel erizándose bajo esa presión intangible. No había prisa, solo un llamado pausado, inevitable, que te invitaba a mirar más allá del siguiente pestañeo. Fue entonces cuando sentiste, bajo la intensidad creciente del día, que no estabas solo, que aquella sombra era tan solo el primer eco de un misterio más amplio, y que la verdadera historia apenas comenzaba a desplegarse en la quietud inquietante de ese mar. El sol ascendía con una timidez medida, apenas estirando sus dedos dorados a lo largo de la cubierta, cuando tus pies descalzos empezaron a responder al llamado de ese día pesado, arrastrándote lenta y deliberadamente hacia la proa. La sombra distante persistía, ahora más definida, un contorno que flotaba con parsimonia entre la tenue bruma que el viento, cansado, parecía negarse a disipar. Respiraste, sintiendo cómo el aire, cargado de humedad y sal, envolvía tus pulmones con ese sabor agrio que ha dejado ya sus marcas invisibles bajo tu piel resignada. Tu mano rozó la cuerda enroscada que colgaba paciente, permitiéndote un punto de anclaje ante el balanceo lento y constante del barco. La fibra áspera y salina mordía la piel, pero esa mordida era familiar, una interlocución muda entre tu cuerpo y el espacio que habitas. La monotonía de ese gesto, reiterado una y otra vez, se convirtió en un refugio, un acto de resistencia contra la incertidumbre que bullía apenas en el borde de tus pensamientos, como un remolino sutil dispuesto a engullir la calma que te aferrabas con dedos crispados. El calor crecía de manera imperceptible pero implacable, ascendiendo por tus brazos hasta plantar una humedad pegajosa que hacía que la camiseta se pegara a tu espalda. Cada gota de sudor era un recordatorio silencioso de la lucha invisible que librabas contra el abandono gradual de la esperanza, un desafío constante para mantener la atención despierta en ese mar que parecía respirar a ritmo lento, un latido arrítmico que nunca terminaba ni comenzaba. Tus ojos captaron el brillo fugaz de una medusa cercana, sus movimientos lentos y ondulantes, como un eco de tu propia lentitud, un tatuaje líquido que flaqueaba a la deriva. A lo lejos, la silueta seguía ahí, y aunque el mar oscilaba, aquella forma oscura se mantenía paciente, casi desafiante en su calma ominosa. El aroma que llegaba con la brisa había cambiado sutilmente. Junto a la sal y el aceite rancio que habitaban el aire, había ahora un dejo más terroso, húmedo, que te recordó vagamente a tierra mojada después de una lluvia corta e inesperada. Sin embargo, esa memoria olfativa no trayó consuelo, sino una inquietud más profunda, como si el aire mismo murmurara secretos olvidados que se adherían a cada poro de tu cuerpo. La madera bajo tus pies crujió con ese suspiro cansado que anticipabas. La humedad que se escondía en cada grieta perfilando un mapa indescifrable de tiempos gastados y promesas rotas. La mano que sujetaba la cuerda se deslizó hacia un trapo viejo y áspero, cubierto de sal y sudor de muchas jornadas. Frotaste con paciencia una caricia pesada. Un gesto repetido, hasta que el tejido parecía absorber un poco del cansancio que te pesaba en la columna, como si ese roce pudiera deshacer
la opresión que habitaba tu pecho. Un murmullo distante, apenas un roce inconstante, capturó tu atención. El leve sonido de una ola rompiendo contra un escombro sumergido, la espuma que se desplegaba con lentitud y regresaba a ese fondo misterioso que todo lo devora sin dejar. Rastro. El viento fluctuaba entre tibieza y frescura, peinando los cabellos que caían desordenados sobre tu frente enjabonada por la humedad. Cerraste los ojos un instante, dejando que el recuerdo del suave aroma a menta prolongara su tránsito por la garganta. Un breve respiro que se tornaba cada vez más necesario. Tu mirada navegó entonces hacia la sombra que oscilaba entre la línea del horizonte y la superficie ondulante del mar. Te parecía esperar, detenida en esa danza silenciosa que se resistía a cualquier precipitación. El tiempo se volvió un camino de cristal quebradizo, donde cada respiración parecía frágil, pero también crucial para sostener el ritmo que el día y el mar impusieron sin descanso. Sentiste los dedos vibrar levemente, un latido tenue que parecía sincronizarse con el crujido solitario de la madera y el susurro perpetuo del oleaje. Un calor más intenso comenzó a filtrarse por la piel, una amenaza pausada que cargaba con el peso de lo inevitable. La atmósfera se volvió más densa y el aire añadió un matiz eléctrico que se apoderó de tus sentidos, erizando la piel y agudizando la tensión. El barco se balanceó un poco más, lento y constante, como advirtiéndote que el momento en que todo cambiaría estaba muy cerca, aunque se negaba a anunciarlo con urgencia. Te acercaste a la barandilla y tus manos encontraron su empalme frío y rugoso, el desgaste profundo dejado por décadas de encuentros con el mar. El tacto te conectó con las historias calladas, ocultas en cada vetusto clavo y fisura, y la madera parecía susurrarte una promesa en lenguaje antiguo. Todo era aún posible, pero nada sería inmediato. Miraste hacia abajo, al abismo líquido que reflejaba la luz con parches dispersos de brillo dorado. El mar perpetuaba su canto hipnótico, un suspiro que podía adormecer y destruir a la vez. Un golpe seco, metálico, resonó de pronto desde el interior del barco. Un sonido corto pero certero que alteró la monotonía y te clavó ahí con cada músculo en alerta. El corazón se ajustó al nuevo ritmo, mientras un frío inesperado bajaba por la nuca, como si el viento hubiera arrastrado consigo un mensaje oscuro que solo tú debías descifrar. Volviste la vista a la figura que desde hace horas te acompañaba. Había dado otro paso, avanzando con la lentitud de un fantasma paciente, desdibujándose y reacercándose, jugando con la línea borrosa entre la vigilancia y el acecho. Los segundos parecieron expandirse hasta hacerse eternos, y el horizonte que instantes antes prometía calma, ahora susurraba advertencias. La duda, esa compañera indesligable, se había instalado sin permiso en tu mente, tejiendo un velo denso entre lo conocido y lo que apenas comenzaba a revelarse. Y en ese instante, cuando el sol parecía vacilar y la sombra se hundía en una mezcla indescifrable de tiempo y mar, sentiste cómo el silencio se fracturaba por un susurro más profundo, más íntimo que cualquier estallido, una presencia que ya no esperaba, sino que estaba lista para revelarse. El sol continuaba su ascenso perezoso, estirándose en destellos cálidos
que apenas conseguían despegar la humedad adherida a tu piel, dejándote en un estado de inquietud contenida, como la misma superficie del mar que oscilaba lenta y constantemente bajo la embarcación. Tus dedos, aún aferrados a la cuerda que colgaba con su peso salino, registraban cada fibra gastada, cada aspereza que parecía guardar el eco de jornadas anteriores, una textura que hablaba más que las palabras silenciosas que rodeaban tu soledad. El aire, húmedo y denso, se enredaba con el aroma persistente a menta que quedaba aún pegado a tu garganta, un frescor fugaz que se negaba a desaparecer del todo, tal vez como una pequeña tregua en la vigilancia interminable que tu cuerpo demandaba. Lentamente, tus pasos descalzos resonaron de nuevo en la cubierta, cada roce entre la madera y tu planta acentuado, un crujido repetido y mesurado que acompañaba la cadencia inmutable del barco. El balanceo suave, apenas un vaivén, parecía una respiración lenta que buscaba acompasar tu ritmo interno. Volviste la mirada hacia la silueta distante, aquella sombra que se deslizaba con calma espectral sobre la línea del horizonte, marcando una distancia imposible de traspasar a simple vista. La neblina que aún colgaba bajo el peso del amanecer parecía envolverla, amortiguando los bordes como un lienzo acuarelado, difuminado, que se resistía a dejar ver su forma verdadera. La curiosidad y la inquietud se mezclaban en tu pecho con la densidad pegajosa del calor creciente, un peso que se asentaba desde la nuca hasta la espalda, como si el aire guardara un secreto que se negaba a soltar. Al avanzar hacia la proa, sentiste cómo tus manos buscaron apoyo en la barandilla, esa madera antigua y rugosa que parecía contener las memorias de todos los días y noches pasados, arrullados por el silencio líquido que te rodeaba. La textura áspera, humedecida por el rocío y la sal, se filtraba por tus dedos mientras el contacto calmaba la inquietud latente. Un refugio tangible en medio de la incertidumbre que alojaba la sombra errante. Respiraste hondo, dejando que el aire impregnado de sal y aceite penetre en tus pulmones. Un tambor constante que acompañaba el lento despertar del día. Tus ojos buscaron un punto fijo en ese mar interminable y grisáceo, mientras la figura al fondo parecía avanzar un poco más, aunque con la lentitud medida de un tiempo que no se apuraba. Esa repetición casi hipnótica mantenía intacta la incertidumbre, un espacio entre el miedo y la resignación, donde tu atención se tensaba y aflojaba con la cadencia del oleaje, el roce de la cubierta bajo tus pies, el suave golpeteo del viento y el rumor ahora más sutil de las olas componían una sinfonía disfrazada de quietud, manteniéndote anclado a ese instante suspendido. De repente, una brisa más fresca se coló por entre tus cabellos, jugando con la sugestión en la piel expuesta de tus brazos, erizando cada pequeño vello como si un susurro, apacible y peligroso, se manifestara en el aire. El viento trajo consigo un cambio, un aroma más terroso, apenas perceptible, diferente de la sal habitual, como la memoria débil de una tierra lejana mojada. El olor activó un recuerdo impreciso, una nostalgia lejana que se mezcló con la urgencia de tu instinto, levantando un peso invisible en tu pecho. Volviste a la rutina, tomaste nuevamente el trapo áspero
y frotaste la cuerda pesada y salada. Cada pasada una repetición consciente que te amarraba al presente. La textura delineaba un único camino, una paz forzada que combatía el aumento del miedo difuso. El roce creaba un ritmo profundo que, en medio del silencio, parecía la única ancla para tus sentidos abiertos. Cerraste los ojos un momento, dejando que el sonido apagado del mar y las maderas desgastadas se fundiera con la respiración que regulaban tus pulmones, lenta, constante. Cuando abriste los ojos, el horizonte se había aclarado más, y la sombra distante mantenía su danza paciente. Pero esta vez parecía un poco más cercana, casi tangible, como si la neblina cediera ante la insistencia del día para revelar un secreto que hasta entonces había permanecido oculto. El ruido seco de un golpeteo metálico reverberó desde el interior del barco, un sonido que rompió la monotonía con su contundencia justa, clavando tus sentidos y alejando toda distracción. La atmósfera se tornó densa. La humedad, que hasta entonces había sido una manta pegajosa y resignada, comenzó a sentirse más opresiva, subiendo desde la cubierta mojada hasta adherirse como un peso suave, pero implacable sobre tus hombros. El calor se intensificaba por momentos, transformando la quietud en una presencia casi palpable que te rodeaba y presionaba, haciéndote consciente de cada latido acelerado que comenzaba a mezclarse con el sonido envolvente del mar. Al asomarte por la barandilla, la figura seguía ahí, fija, casi esperando. Y entonces, sin separarte de la contemplación, sentiste el primer susurro claro y diferente, un eco tenue, un paso suave, o quizá un aliento del viento que parecía pronunciar una palabra sin sonido, un aviso llamado desde el límite entre la realidad y la duda. El frío recorrió tu espalda con la certeza del instante irrepetible. Algo acontecía, algo que no se apresuraba pero tampoco titubeaba, y en esa calma tensa comprendiste que el mar y el día guardaban un misterio mayor, un secreto que no solo implicaba observar, sino escuchar con el cuerpo entero. La sombra dio un paso más, desvaneciéndose y reapareciendo, como si jugara a esconderse en un juego que solo tú podías presenciar. Tu mirada no se apartó, y el mundo a tu alrededor pareció contener el aliento, esperando que la siguiente ola te traiga la respuesta o el comienzo del siguiente enigma. El tiempo se volvió un hilo frágil bajo tus pies, y justo cuando el sol parecía extender por fin todo su calor, ese susurro inconfundible rompió nuevamente el silencio. Una palabra pronunciada en un murmullo apenas audible, tan cerca y tan lejos como si el mar mismo la hubiera guardado para ti, para este preciso momento en que todo estaba por revelarse. El sol seguía su camino perezoso, deslizándose por el cielo con una pausa que se sentía casi eterna, como si el día también hubiera decidido detenerse para observar. Tus pies, plantados firmes pero cansados sobre la madera rugosa, sentían el calor que ascendía desde la cubierta, una humedad tibia y densa que se pegaba a cada poro, envolviéndote en su abrazo pegajoso. El sudor recorría lentamente la línea de tu espalda, mezclándose con la sal de la mar, recordándote que el tiempo seguía su curso,
aunque tú permanecieras en esa calma tensa, aferrado a la rutina gastada que aún ofrecía un fino hilo de control. Tus dedos reaparecieron sobre la cuerda, aquella que parecía un remanso en medio de la incertidumbre. El roce áspero se volvió un mantra silencioso, un ademán repetido que marcaba el ritmo de la hora y apartaba cualquier fragmento de caos que quisiera adentrarse en la quietud. Cada fibra, endurecida por la sal y la historia acumulada, narraba una historia muda, un lenguaje hablado por la piel y el tacto. Te apoyaste un instante, dejando que las manos se relajasen apenas, justo antes de que la brisa cambiara, trayendo consigo un frescor fugaz que hizo erizarte la piel. Tu mirada no abandonaba la sombra. La neblina comenzaba a disiparse con el ascenso excitante del sol, dejando entrever una silueta oscura que se deslizaba con la lentitud de un pensamiento que tarda en tomar forma. Era una presencia perpetua y paciente, como un secreto guardado en la superficie del mar que se negaba a ser descubierto todavía. Te preguntaste si el tiempo retenía ese instante para ti, sosteniendo el aliento, alargando el espacio entre lo conocido y lo invisible. Un olor nuevo llegó con el viento, entrelazándose con la sal y el aceite. Había algo terroso, a tierra mojada y hojas húmedas, tan tenue que casi podía ser olvidado si no lo hubiese sentido con atención. El aire se volvió más denso, y ese matiz inesperado creó una grieta, insospechada en la monotonía, un leve reconocimiento que rompía el encanto de la espera. Respiraste profundo, dejando que el nuevo aroma se filtrase como una historia que se desvelaba sin prisa, como un susurro demasiado callado para ser captado sin intención. Moviste los dedos con lentitud calculada sobre la cuerda, frotándola con el trapo áspero que parecía absorber poco a poco el cansancio acumulado. Cada movimiento repetido era una roca firme en medio del oleaje fluctuante de tus pensamientos. La madera bajo tus pies se acentuaba en su textura desigual, crujía con los giros suaves de la embarcación, resonando como una voz antigua que recordaba tiempos pasados y futuros inciertos. No había lugar para la precipitación ni para el temor abierto, solo la vigilancia paciente que se enredaba con el murmullo de las olas. El sol ahora tenía fuerza suficiente para pintar de brillo dorado las gotas que aún permanecían sobre la superficie húmeda. Las iluminaba con una suavidad que semejaba a estrellas caídas, dispersas y obstinadas en su calma persistente. Una caricia del calor tocó tu rostro, una tibieza leve que se resistía a disipar el frío que aún se colaba por dentro. Te concentraste en ese contraste, en la batalla silenciosa entre el frío que se aferraba a ti y la promesa débil del calor que el día traía consigo. Alguien o algo avanzaba sutilmente. La sombra había dado otro paso, tan lento que parecía más bien una oscilación natural del mar y el viento. Pero la certeza de su movimiento invadió un escalón más profundo de tu atención. Sin necesidad de girar la cabeza, sentiste el peso de ese acercamiento, un roce invisible que rozaba los límites entre la calma y la inquietud. Tu cuerpo se tensionó con una lentitud casi imperceptible, en una sincronía oscura con el latido tenue de la embarcación.
Las nubes, dispersas ahora, filtraban la luz en patrones quebrados, cegando la claridad con versos abstractos que se reflejaban en las aguas. Todo a tu alrededor respiraba una armonía dispuesta a romperse en el momento menos esperado. Tus ojos no perdían detalle, las líneas en la madera, los matices cambiantes del horizonte, la textura áspera de la cuerda. Todo se convertía en pistas, fragmentos tenues que tejían una red silenciosa para contener la creciente tensión. Una ráfaga de viento volvió, esta vez más fría y cortante, desgarrando la humedad con su filo invisible. Recorría tus brazos y la nuca, volteaba el cabello con delicadeza implacable, despertando cada pequeña fibra de piel. Sentiste un estremecimiento que no era solo del frío, sino de la sensación de estar siendo observado, de que el misterio que aguardaba empezaba a reclamar su espacio en el aire, haciendo palpitar más fuerte el corazón hundido en la calma relativa. Y entonces un sonido puntual, metálico y seco, rompió la armonía. Provenía del interior, un golpe apenas audible, pero suficiente para hacerte detener y contener la respiración. Cada músculo se tensó en respuesta a ese instante. Fue la evidencia palpable de que algo había cambiado, aunque todo permanecía igual a simple vista. El murmullo eterno del mar se volvió más presente, más insistente, como si el océano mismo guardara la advertencia. Tus ojos se levantaron hacia la figura que había mantenido su danza paciente. Ahora, a pocos metros, la silueta se desdibujaba y se manifestaba con una cadencia que parecía retar el límite entre lo tangible y lo etéreo, entre la vigilancia y el acecho. No había gestos ni sonidos, solo presencia, un silencio sostenido y pesado que se extendía más allá del aire, llenando el espacio y haciendo vibrar una verdad oculta. Cada latido se dilataba, pero tu atención persistía, corroída por la mezcla de resignación y expectación. La sombra parecía no ser un enemigo, ni tampoco una amenaza clara, sino una llave a algo que no habías logrado entender aún. El horizonte se volvía un lienzo fragmentado, un umbral entre el día que amainaba sus progresos y la noche que se arrastraba paciente desde el fondo del tiempo. Finalmente la brisa llevó a tus oídos un susurro, tan tenue que parecía una palabra apenas pronunciada, un secreto suspendido en el aire salado y caliente. Fue un instante suspendido en la eternidad, un mensaje que no podías ni querías ignorar. Y con él comprendiste que más allá de la sombra y el oleaje eterno, la historia aguardaba para ser revelada, justo cuando el mar volvía a callar, pero esa vez con una voz distinta, la de lo inevitable que ya había comenzado. El calor se aferraba a tu piel como una capa invisible, pegajosa, que absorbía cada gota de sudor sin ofrecer alivio. La madera bajo tus pies respondía lentamente al vaivén del mar, crujiente y fatigada, recordándote su edad y la memoria de tormentas antiguas. La sombra permanecía, imperturbable a lo lejos, difuminada entre la neblina que se disolvía con el avance implacable del día. No tenía prisa, y tú tampoco. La lentitud parecía haberse instalado en el tiempo mismo, estirándose hasta cada centímetro del aire húmedo que te envolvía. Tus manos volvieron a rozar la cuerda, esa vieja compañera de fibras ásperas y salinas, su textura como una continuidad tangible de la espera interminable.
Cada roce era un ancla, una repetición que intentaba desacelerar no solo el cuerpo, sino también ese remolino silencioso de inquietudes que burbujeaba con lentitud en tus entrañas. A lo lejos, entre el murmullo constante del mar, sentiste un cambio sutil en el viento, un aliento frío que se filtraba por la nuca y parecía llamar silente a tus sentidos. Te acercaste despacio a la barandilla. El roce de tus dedos por la madera resquebrajada se convertía en un susurro mudo, un diálogo con lo inmutable, lejano del ruido o la urgencia. La humedad brillaba bajo la luz ahora más firme del sol, pequeñas gotas dispersas que brillaban como promesas frágiles, mientras el mar lanzaba sus ecos, esa canción parsimoniosa que envolvía tu cuerpo sin pausa ni compasión. La sombra parecía avanzar, pero con una cadencia que se resistía a romper la calma tensa. Cada paso era un verso en la lenta poesía del día. No había movimiento brusco, solo el desliz silencioso de algo que observaba, esperando, paciente. La línea entre lo visible y lo invisible se desdibujaba, y en esa penumbra nacía un temor lento, profundo, que no exigía acción, sino presencia absoluta. Respiraste hondo, dejando que el olor a menta persistente en tu garganta se mezclara con la sal y ese nuevo matiz terroso que se colaba con el viento. Era un aroma que arrancaba recuerdos insólitos, tal vez de tierras distantes o lluvias olvidadas, pero más que traer confort, despertaba una conciencia creciente del aislamiento total en ese mar interminable. Tus pasos, al reiniciarse lentamente hacia el centro de la cubierta, resonaban cansados, cada uno marcado por el peso de la incertidumbre y la fatiga. El contacto de tus plantas descalzas con la madera húmeda era un murmullo en sí mismo, un pulso suave que contrastaba con el latido acelerado y contenido en tu pecho. De nuevo tus manos cedieron a la rutina de frotar el trapo sobre la cuerda, cubierta de sal y sudor. Un acto repetido que te mantenía anclado a lo tangible cuando la sombra avanzaba entre las brumas y dudas. El sol ya era una presencia firme, iluminando con su brazo pálido las grietas y la madera agrietada, revelando reflejos diminutos como luciérnagas dispersas que parecían ofrecer un instante de paz efímera. Sintiendo ese brillo sobre tu rostro, abriste los ojos lentamente, prolongando el contacto con esa claridad que se negaba a disipar la sombra oculta. En el horizonte, la figura se mostraba más nítida, una silueta oscura y tensa que parecía deslizarse con intención, mezclándose entre el mar y la atmósfera como un suspiro congelado. Sin apartar la mirada, sentiste la ansiedad subir despacio, un crescendo opaco que se acomodaba en la base de tu cuello, pero sin romper la concentración que mantenías firme. La humedad, densa y dadora de pesadez, comenzó a aferrarse al calor que subía en oleadas brumosas, arrastrando el peso de la espera como un lastre invisible. El aire se volvió más difícil de respirar, sin cambiar, solo espesándose silencioso, como un preludio a algo que aún no tomaba forma. De repente, un leve ruido metálico cortó la quietud, un golpeteo seco y breve que parecía venir del interior del barco, resonando con la misma lentitud deliberada que gobernaba todo a tu alrededor. El corazón respondió al llamado con un ritmo contenido, acelerado solo lo suficiente para sostener la tensión sin romper el frágil equilibrio. Te acercaste levemente a la barandilla.
palmas apoyadas en la madera rugosa, sintiendo el eco del pasado y el presente en ese contacto áspero y gastado. El mar entonaba su canción, lenta y paciente, pero ahora parecía guardar un tono distinto, una sutil inquietud que se mezclaba con la presión diminuta en tu piel. Tus ojos no se movieron del horizonte. La figura avanzaba otro paso, desvaneciéndose y reapareciendo, oscilando entre la realidad tangible y la sombra intangible. La paciencia era su aliada, tu atención su prisionera. Esa danza sin prisa generaba un espacio suspendido, una grieta en la que cada segundo se estiraba hasta la inmovilidad. Una brisa fría rozó tu nuca de nuevo, entrelazando con ella un suspiro casi imperceptible, un eco que parecía pronunciar una palabra sin voz, un aviso apenas pronunciado, que se posó en tu conciencia con la suavidad de una sombra extendida. La soledad del mar, el peso del sol y la humedad se mezclaban ahora con esa presencia latente, una fuerza invisible que reclamaba tu atención, no para ser combatida, sino para ser comprendida. Mientras el barco seguía su lento y fatigado balanceo, el tiempo pareció plegarse, y en ese instante preciso sentiste con una claridad que rondaba lo imposible que la historia que aguardaba en el horizonte comenzaba, silenciosa y definitiva, a derramar sus primeros secretos en el viento. La figura que te acechaba pacientemente estaba lista para revelar su rostro, y con él toda la verdad contenida en ese mar eterno esperaba despertar contigo. El sol, finalmente, se había alzado con determinación, bañando la cubierta con una luz cálida que disipaba la neblina y abría paso a un cielo despejado, aunque marcadamente silencioso. Ese silencio, lejos de ser vacío, se sentía lleno, repleto de la serenidad que solo llega cuando lo inacabado comienza a descansar. Caminaste lentamente hacia la proa, cada paso resonando en la madera como un último latido acompasado de una historia que estaba a punto de cerrarse. La sombra que tanto tiempo te acompañó ya no se movía con la inquietud de antes, se había detenido, fundiéndose con la superficie del mar, su forma finalmente clara, pero sin la amenaza ominosa que había sostenido. Era casi una parte del paisaje ahora, un susurro contenido en la vastedad líquida que te rodeaba tantas horas, tantos días. Respiraste profundamente, y el aroma persistente de sal, menta y madera mojada quedó grabado en tu piel. Este recuerdo olfativo te devolvía a una calma inesperada, esa misma calma que envuelve los instantes de cierre perfectos. Tus manos soltaron finalmente el trapo áspero y la cuerda salina, ahora entrelazados en un símbolo mudo de resistencia y entrega. Miraste a tu alrededor, al viejo barco lleno de grietas, de ecos de pasadas tormentas, y por un momento flotó en tu mente la pregunta de si alguna parte de ti quedaría para siempre encadenada a esta embarcación. Pero la respuesta no tardó en llegar. No en palabras ni pensamientos explícitos, sino en una sensación de ligereza que se propagaba desde el pecho hasta la punta de los dedos. El mar, que había sido al mismo tiempo cárcel y confidente, se mostraba ahora con un brillo suave. Sus olas rompían con una cadencia amable,
como si pidieran perdón por su pasado implacable. El murmullo del agua se mezclaba con un canto silencioso, la canción casi imperceptible de la renuncia y el reencuentro con un tiempo propio, alejado de urgencias y sombras. Al girar la mirada hacia el horizonte, ese vasto lienzo de azul y gris, ahora teñido por los primeros tonos dorados del día, sentiste que el misterio que te había acechado desde temprano había dejado de ser una amenaza para convertirse en una promesa. La promesa de un despertar diferente. Una página que se cerraba solo para permitir el suave abrir de la siguiente. Sentado en la cubierta, apoyaste la espalda en la antigua madera, que con su frescura aún marcada por la humedad, transmitía la eternidad de su propia historia. Cerraste los ojos por un momento, y el aire que entraba por tus pulmones era un vals de memorias y paz. La repetición de gestos que antes habían sido devoción contra el miedo se tornaron ahora ritual de aceptación. El roce del trapo, la textura rugosa de la cuerda, el calor del sol en la piel, eran la sinfonía de un presente pleno. Una brisa leve se levantó, acariciando tu rostro, trayendo consigo el aroma tenue y dulce de la menta, vestigio silencioso del alivio que habías buscado tantas veces en medio de la vigilancia constante. La sombra distante, hecha ya parte de la historia, se difuminó poco a poco, cediendo en espacio al resplandor que tiñó de dorado las gotas de agua que aún escapaban de la cubierta. Eran como pequeños destellos de esperanza, el reflejo sutil de que el tiempo no había sido un enemigo, sino un maestro paciente. Respiraste con lentitud, sincronizando cada inspiración con el latir calmo de tus sentidos. La fatiga se había transformado en una serenidad que cobijaba todo tu ser, la certeza de que habías atravesado la tormenta silenciosa y que ahora podías dejar que el día fluyera sin miedo ni espera. El barco, con todos sus años y cicatrices, era tu compañero tranquilo, un refugio donde la lucha había encontrado su pausa sin prisa, como el mar que lo mecía. Te levantaste despacio, dispuesto a caminar de vuelta, pero sin prisa, consciente de que cada paso era un eco del camino recorrido y el fin alcanzado. La madera crujió suavemente bajo tus pies desnudos, una melodía que parecía decir adiós y gracias a un tiempo que, aunque duro, te había entregado ahora este cierre. La figura que había sido sombra dejó de ser un enigma. No había necesidad de buscarla más allá. La verdad estaba en la calma que se instalaba en ti, en el resplandor del sol y en el aroma salino que se tejía con la brisa. El mar continuó su canción eterna, pero ahora, en lugar de ser una amenaza, era un arrullo que prometía descanso y sueños. Cerraste los ojos, dejando que la tibieza del sol y el susurro de las olas te envolvieran en un abrazo suave. Todo era silencio, sí, pero un silencio que acogía y abrazaba, que cerraba el ciclo con una ternura inesperada. Así, bajo ese cielo, que ya desaparecía en cálidos colores, tu historia se fundió con el murmullo del mar y la promesa del horizonte. Y mientras la brisa seguía su danza lenta alrededor del barco, te permitiste un último suspiro, ligero, pleno, como quien cierra un libro amado al fin de la noche, sabiendo que, por más largas que sean las sombras, el día siempre vuelve.